достар, Нурбостан сәяхәте үҙ эшен дауам итә. Беҙ әле Юрматы ерендә. Ырыу башлығы тәтегез бейгә ҡуйылған һәйкәлдән башлана беҙҙең сәяхәтебеҙ. Мин әҙер. Юрматы ырыуына осток! Нурбустан был юлы стәрле башта. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы бында Юрматы ырыуы йыйынын үткәрә. Иң тәүҙә ырыу башлығы Тәтегәс бейҙең һәйкәленә сәскәләр һалдык. Ә аҙаҡ район мәҙәниәт йортонда үткән бай күргәҙмә менән таныштык. Өлкәндәр етди әйберҙәр тураһында һөйләште, ә беҙ тамырҙар балалар янына ашыҡтык. Туйғансы уйнарға, аралашырға, йән-һүрәт күрһәтергә, матур ғаиләләр менән фотоға төшөргә. Беҙҙең Ишембайҙа 89 йылда Юрматы исемле йәмәғәт ойошмаһы ойоштырылғайны. Бына шул ойошма ошо ырыуҙар хәрәкәтен башларға тигән инициатива менән Өфөгә сыҡты. Булат ағай Рафиков иң юғары инстанцияларға йөрөп, Юрматы ырыулы хәрәкәтен булдырҙы. 1990 йылдың июль башында Юрматыларҙың беренсе йыйыны үткәрелде. Беҙгә Иҫке Ишембай ауылындағы клубты бирҙеләр. Ул клубка кеше һыйманы. Бөгөн беҙ мына Стәрлебаш ерендә, Аллаға шөкөр, мына ырыу хәрәкәте йәшәй һәм йәшәйәсәк ул. Әйтергә кәрәк, Юрматы ырыуы беҙҙең башҡорт ырыуҙары араһында иң ҙур ырыуҙарҙың береһе тип әйтергә була. Юрматы ырыуының тарихы бик боронғо. Әйтәйек, 1552 йылда Рәсәй дәүләте Ҡазанды алғас, Рәсәй батшаһы фарман ебәрә тирә-яҡтағы халыҡтарға ирекле рәүештә рус дәүләтенә ҡушылыу тураһында. Алар вәғәҙә итәләр динде һаҡларға, телде һаҡларға, ерҙе һаҡларға. Юрматы ырыуы етәкселәре Тәтегәс бей башлығында баралар батшаға. Мына бүгінгі йыйында мына шул турала барыһын да һөйләнек. Мына әле төҙөлгән шәжәрәләр шул турала кем Юрматы ырыуына керә дип иҫәпләй, алар үҙенең нәҫелен ошонда табырға мөмкин һәм тоташтырырға мөмкин. Мына беҙ үҙебеҙҙең халыҡтың шул иҫәптән Юрматы ырыуының тарихын ныҡлап бөгөн сығарҙык дип әйтергә була. Һәм ҙур ышаныс менән әйтергә була, беҙҙең киләсәгебеҙ бик яҡшы. Юрматы балалары беҙҙе ихлас ҡаршы алды. Улар менән без Стәрлебаштың беренсе һанлы мәктәбендә осраштык. Гөлгенә үҙе лә Юрматы ҡыҙы. Шуға ла ырыуҙаштары менән тиҙ генә уртаҡ тел тапты. Уларға тамыр тураһында һөйләнә, Нурбостан йән-һүрәтен күрһәтте. Ниһайәт, Нурбостан сәяхәте Юрматы ырыуы яҡтарына ла килеп етте. Беҙ һеҙҙе күреүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Бөгөн бергәләшеп, Тамыр телеканалының Нурбостан йән-һүрәте һәм Нурбостан сәяхәте проекты менән бергә Юрматы ырыуының иң зирәк ҡыҙын йәки егетен һайлайбыҙ, билдәләйбеҙ бергәләшеп. Мин Гөлгенә Баһаутдинова, Тамыр телеканалы алып барыусыһы. Әйткәндәй, ҡыҙҙар, егеттәр, ә һеҙ Тамыр телеканалы тураһында ишеткәнегеҙ бармы? Әлбиттә бар. Ул айырым телеканал булып та эшләй һәм шулай уҡ БСТ каналы менән берлектә. Ә һеҙ Тамыр телеканалының нинди тапшырыуҙарын беләһегеҙ? Ягеҙ әле? Тау-тау хәбәр. Тау-тау хәбәр, шәп тапшырыу тағы ниндәй? Аха, Сулпылар, әлбиттә. Был әйткәндәй Тамыр телеканалының тәүге тапшырыуҙарының береһе. Тағы нинди тапшырыуҙар беләһегеҙ? Сәңгелдәк. Сәңгелдәк. Аха, кем беҙҙең әйтте исемен, кем әле? Илюзә. Илюзә сәңгелдәк тапшырыуын белә. Сәңгелдәк тапшырыуы шулай уҡ Тамыр телеканалының тәүге тапшырыуҙарының береһе. Тағы нинди тапшырыуҙар беләһегеҙ? Йә? Бирешмә, әлбиттә, бирешмә Тамыр телеканалы төшөргән тәүге үҫмерҙәр өсөн башҡортса сериал. Бөгөн беҙ һеҙгә буш ҡул менән килмәнек. Һеҙҙең өсөн беҙ бөгөн йән-һүрәт алып килдек. Нурбустан тип атала. Нурбустан ул Башҡортостан күгендә урынлашҡан тылсымлы тирмә донъя һәм унда 7 нурсыҡ йәшәй. Ҡуй булыт, ҡара! Ана теге һомай әйткән ер шарының билбауы, Урал тауҙары, ҡуй! Шунда. Һыуыҡты енем һөймәй. Ҡара, нимәлер ебырлай ул? Ҡайҙа? Ҡуй инде, атар йөрөп яталаһа. Ай, өшөп асығып һәләк булалар бит. Ҡайҙа икән? Балалар бихадаһа
Уйну, унда бәлә. Уй, мені өтірді рұқсатсыз өтірлетіп ойпалап яталар. Яуыз әдәмдәр қышқы һуықта аттарын һарайдан қуып сығарған. Ана қара, үшіп қатып, күрт кесіп, йөрөй баһардар. Уралда әлі 42 градус һыуык. Бұндай күнде яҡшы хужа өттөнді урамға сығармай. Ат ҡылы кәрәк. Урал батыр эпосында Аҡбуҙатын ҡыл өтөп саҡыра батыр. Һылмай әйтте. Тик ат ҡылын ҡайҙан алаһың? Миндә бар. Бир әле. Ура! Ура! Аттарҙы ерҙәге иң йылы ергә күсерҙек. Хәҙер өшөмәҫтәр. Ниндәй ритм бында? Без аттарҙы үлемдән ҡотҡарҙык. Ана! Кемде ҡотҡарҙығыҙ? Бахыр аттар. Әлһерәп бөткәндәр. Ниндәй ҡаты бәғерле әҙәмдәр аттарҙы сүллеккә ташланы икән. Һыуға сарсап һәләк булалар бит. Уй! Уйнур, нимә ҡарап тораһың? Уйла, аттарҙы хәҙер үк ҡайтарыр кәрәк. Ихеҙе! Булар бит башҡорт аттары. Улар һыуҡҡа бирешмәй, шуға ҡышын һарайҙа тормай, ә тибендә йөрөй. Ҡыҙҙар, егеттәр, Йәнһүрәт оҡшанымы? Мында Йәнһүрәттең булған икәнен белмәгәйнем. Ул Йәнһүрәт бик ҡыҙыҡ булды. Миңә бик оҡшаны атлар. Улар бик файҙалы икән кешегә. Ошондай мәғлүмәтте мин Нурбустан Йәнһүрәтенән күрҙем. Ул мәғлүмәт миңә бик оҡшаны, сөнки ул бик файҙалы. Башҡорт теле юғалмаһын өсөн беҙҙең мультиктар башҡорт теленә кәрәк. Балаларын беҙҙең ни белһендәр, башҡорт телен һәм онотмаһындар. Кемдәр Юрматы ырыуы тураһында мәғлүмәт белә? Юрматы ырыуына 6 район керә. Ул Ғафури районы, Ишембай районы, Стәрлетамаҡ, Стәрлебаш, Мәләүез һәм Федоровка районы. Алҡыштар. Беҙҙең беренсе Мурсин алыусы ҡыҙыбыҙ. Әйҙә, үҙең менән таныштырып кит тәүҙә. Исемең? Дилә, Дилә. Ҡайһы мәктәптән килдең? Йәләмбәт. Йәлембәт ауылы мәктәбенән. Аһа. Юрматы ырыуы тураһында нимәләр беләһең? Беҙҙеке тамғабыҙ һәнәк һәм башлығыбыҙ Тәтә Гәспей. Аһа, Тәтә Гәзбей ул Юрматы ырыуынан нигеҙ һалыусы тип әйтергә булаймы? Афарин, Нуртин һиңә. Алҡыштар. Әйҙә, көтәбеҙ. Исемең? Айгизә. Айгизә, ҡайһы яҡтан килептең? Ҡайһы ауылдан? Мин Аллаға талынан. Аһа. Айгизә, Юрматы ырыуы тураһында нимәләр беләһең? Юрматы ырыуы тураһында мин беләм. Венгрияла Юрматы ырыуы һымаҡ ырыу бар. Ул югри тип атала. Венгриянан килеп, улар Башҡортостанға раскопка эшләйҙәр. Шәп, ҡыҙыҡлы мәғлүмәт минеңсә, Афарин, алҡыштар. Һәм әлбиттә Нуртин. Юрматы балалары Нурбустанды ныҡ оҡшатты. Гөлгөнә әлегә уйындар үткәрә торһон, ә мин һеҙгә ырыу тарихын һөйләйем. Юрматы иң ҙур һәм иң боронғо башҡорт ҡәбиләһе. Уға Тәлтим, Тәтегәс, Ҡармыш, Юрматы, Нуғай Юрматы, Мишәр Юрматы ырыуҙары инә. Ҡәбиләнең тамғаһы һәнәк, ҡошо әтәлге, ағасы өйәнке, ораны аҡтайлаҡ. Юрматы этнонимы ҡайҙан барлыҡҡа килгән һуң? Кемдер венгерҙәрҙән тей, ә кемдер уғырҙарҙан килеп сыҡҡан тей. Ә ҡайһы бер тарихсылар Юрматыларҙың тарихын Геродот заманы менән бәйләй. Ырыуҙың атамаһы легендар Юрматы бей исеме менән бәйле. Иң тәүҙә Юрматылар Ялан, Зәй һәм Шишмә йылғалары буйында йәшәгән.
Ә 15-нче буатта Юрматының төп өлеше көньяк көнсагышка күсеп ултыра. Улар Ашказар, Егән, Стәрле, Хукайлы, Хәләвек елгалары үзәнен, Нөгеш елгаһының уң ярын һәм Өршәк елгаһының һул ярын биләй. Был орудың башында Тәтегәс бей торган. 16-нчы буат башында ул Рус дәүләтенә кушылу өчен батша Иван Грозныйга хат менән бара. Уның менән бергә Кармыш, Илсек Тимер, Азнай бейҙәр ергә грамота ала. Шул мәлдән алып Юрматы башкортларының ердәре 4 төбәгә бүленә: Кармыш, Тәтегәс, Илсек Тимер һәм Азнай. Юрматы башкортлары хәзерге көндә Башкортстанның Гафури, Ишембай, Стәрлебаш, Стәрлетамак, Мәләвез, Федоровка райондарында, Ырымбур өлкәһенең Биляев, Красногвардейский һәм Новосергеев райондарында, тагы Һарытау өлкәһенең Перелюб райондарында яшәй. Был орудан билдәле кешеләр күп сыккан. Милли хәрәкәт башлыктары, данлы яугирҙар, билдәле язучылар, тарихсылар. Безнең нәсел шәҗәрәбез Әбүбәкер авылынан башлана. Хәзер инде Харайса дип атала ул. Безнең атай-олатайларның исеме башланган Әбүбәкер исеменнән. Әбүбәкердән һуң Искәндәр, Искәндәрдән һуң Мөхәммәд Манур, Мөхәммәд Манурдан һуң Гайфулла, Гайфулладан һуң Гыниятулла, Гыниятулладан һуң Хөрмәтулла минең атайым, Хөрмәтулладан һуң Зәйнулла мин, шуңа улым Флорид, yeğenim Мурат. Гаиләле 2 балабыз үсте инде, бер улыбыз, бер кызыбыз булды. Флорид улыбыз, ул Елембәт авылында яшәй, без үзебез Харайса авылында яшәйбез. Кызыбыз Стәрлетамакта эшләп йөри инде. Пенсияла булһак та шулай күңелләребез дәртләнешеп, балаларга ярдәм итеп, менә шулай yola ғұрып ғадәтләрді онытмайық әлі, келесі буынларға ла қалғын әлі деп, тырышып, ұшылайтып, йөріп ятабыз. Біздің Нұрбустанда яшәүсе һәр Нұрсықтың яратқан мәқәле бар. Һәм әлегез һеҙҙең арағыҙҙан да тикшереп үтәйек, кемдәр ошо мәҡәлдәрҙе белә икән. Мин һеҙгә мәҡәлдең башын әйтәм, һеҙ аҙағын бөтөрөп ҡуяһығыҙ. Аңлашылдымы? Башланыҡ. Әйткән һүҙ атҡан уҡ. Дөрөҫ. Әлбиттә һиңә Нуртин һәм алҡыштар. Бүгін бізге Тамыр телеканал келді. Біз ойнап, күлішіп үткәрдік. Бүгінгі ойындар миңә бик оҡшаны. Алар күп информация, білім китерделәр. Нурбустанды телевизордан ҡарап, анда аҡшап киттеней Балҡорта торғанда. Белдем, что аттар кәрәк икәнен, анда элекке атта 100 баш, 50 баш тотҡандар. Ҙур рәхмәт Тамырға, артабан там шундай ярындырдыр. Юрматылар тарихи шәхестәре менән дан тота. Бүгін мен шуларҙың береһе Ҡаһым Түрә менән таныштырам. Ҡаһым Түрә тарихи шәхес. Ул 1812 йылғы Ватан һуғышында ҡаһарманлык, ҡыйыулык күрһәткән башҡорт полковнигі. Уның ысын исеме Ҡасим Мырҙашев. Ул Стәрлетамак районы Айыуса ауылында тыуған. Ҡасим Мырҙашев бик көслө ихтиярлы, уҡымышлы, аҡыллы шәхес була. Уның баһадир кәүҙәһен үҙ һыртында бер ат та күтәреп йөрөтә алмаған хатта. Ҡасим Мырҙашев 1812 йылғы Ватан һуғышына тиклем Карауан һарайҙа хеҙмәт итә. Башҡорт ғәскәрҙәре начальнигы була. Француз яуына ул сотник дәрәжәһендә китә. Аҙаҡ полковник исеме ала. Француздарҙы Парижға тиклем ҡыуған ҡыйыу башҡорт командиры Ҡасим Мырҙашев тыуған яғына әйләнеп ҡайта алмай. Юлда фажиғәле һәләк була. Уның тураһында йыр ғына ҡайта. Ҡаһым Түрә йыры. Юрматы ырыу башҡорттары данлы яҡташы Ҡасим Мырҙашевты онотмай. Уның менән ғорурлана. Тыуған ауылы Айыусыла уға һәйкәл ҡуйылған. Бына шулай. Беҙҙең бүгенге уйындың белемле, рухлы, тапҡыр, сәмле ҡатнашыусыбыҙ кем икән? Нисек уйлайһығыҙ? Әлбиттә, Дилә Аҡанаева Юрматы зирәге исеменә лайыҡ. Ысын күңелдән һине ҡотлайбыҙ һәм әлбиттә әйҙә фотоға ла төшөп алайыҡ. Мин уйламағайным Юрматы зирәге булам тип. Рәхмәт минең достарыма, класташтарыма. Минең теләктәрем Тамыр телеканалына. Уңа теләйем ул шулай уҡ шәп итеп төшөрһөн. Без уны рәхәтләнеп ҡарар инек. Миңә уныҡы телепередачалары бик оҡшай. Юрматы балалары оҡшаны миңә. Улар шул тиклем алсаҡ, зирәк, аҡыллы. Иң күп Нуртинды Дилә Аҡанаева йыйҙы һәм Юрматы зирәге исеменә лайыҡ булды. Ҡотлайбыҙ уны. Башҡалар ҙа һынатманы. Һәр кем зирәклеген күрһәтте. Тамырҙан бүләк алды.
Сақырдылар неге тамыр студиясында төшерергә. Нык яхшы булды. Яваплар әйтергә төрле уендар булды. Мына бүләк оттык. Яхшы булды. Миңа бик шатлыклы, мин беренче орын алган өчен миңа бүләкләр бирделәр. Кружка бирделәр, тамырга зур рәхмәт. Өйдә сәясеп, рәхәтләнеп карармын. Гаилә тамыры фотосессия. Юрматы ыруының матур гаиләләре йыелган. Һәр береһенең әйтер һүзе, үз тарихы бар. Без Батырдан, ямле ашкадар буеннан, кызлар тауынан 5 кыз үстергән Сагыйтовтар гаиләһебез. Атайым минең Батыр, сөнки ул Урал була, әсәем минең матур, сөнки ул гүзәл була. Атайым әйткән Нур тиеп, әсәем әйткән Зилә, бына шулай килеп сыккан минең исем Нур Зилә. Илһам халкым хакына. Яхшы эшләр эшләйек. Кеше булып туганбыз, кеше булып яшәйек. Илебезне хаклайык, телебезне хаклайык, динебезне хаклайык, халкыбызны яклайык. Biz балаларыбызды бәләкәй сагыннан йолалар күрһәтеп, гореф-гадәтләр өйрәтеп үстерәбез. Бәләкәйдән халык иҗадында тәрбияләргә тырышабыз, уларга бишек йырдары йырлайбыз, халык йырдары өйрәтәбез. Һәм менә безнең кызларыбыз бию түңәрәгенә йөриләр. Улыбыз шулай ук башкорт халык йырдарын башкара, уның башкарган Суқан Батыр дигән йырдары бар, шаһың нәсел шәҗәрәһен хаклайык дигән йырдарын йырлап йөри инде шулай. Бөрек калагында үткән конкурста беренче урын алдык. Biz bu kursakta bir almalашанык. Ул хәзер безнең өйдә түрдә утыра. Менә ошулай башкорт халык иҗадына нигезләнеп, йырдар өйрәтеп, менә ошулай костюмдар тегеп, бәләкәй генә курсактарга без үзебезнең балаларыбызны гореф-гадәткә, йолаларга башкорт халык иҗадына һөю тәрбияләйбез. Үзебезнең балаларыбызга без тәрбияте байрамнар ашала иткергә тырышабыз. Без еш кына туганнар менән йылышабыз. Туган көннәр, яңа еллар, шатлыклы вакыйгалар булган вакытта, шул моментта балаларыбызга шул гореф-гадәт юлларды күрһәтеп, үзебез алган тәрбияне аларга да бергә тырышабыз. Мин үдем Юрматы ыруы сыгышынан, иптәшем Бөрьян ыруынан без менә балаларды башкорт халык музыкаль коралдарына уйнарга өйрәтәбез. Иптәшем Курайда уйный, мин үдем Кумызда уйныйм. Безнең өйдә 11 музыка коралдары бар. Һәр берендә безнең балалар уйнарга, өйрәнергә тырышалар. Кызым менән без кул эшләре менән шөгыльләнәбез, үзебез тегәбез, сигәбез, кайыйбыз һәм әле бал суырга өйрәнәбез икәүләшеп. Бу костюмнарыбызды мин үзем үз кулым менән тектем, әсәем ярдәм итте. Минең башымда 19-нчы бугат кашмавы, өләселәрдән калган безгә олы кумартка булып калды инде, мирас булып. Сәлем һеҙгә йәмленегез Ағидел буйҙарынан, данлы Мәләүез еренән уңған Мәләүез халҡынан. Боронғо кәсептәрҙе тергеҙеү өҫтөндә эшләйбеҙ. 20-нче йылда Рәсәй Федерацияһы президенты грантына эшебеҙҙе ебәрҙек. Беҙҙең эшебеҙ балаларға йүнәлтелгән, балаларға боронғо онотолған кәсептәрҙе тергеҙеүгә ярҙам итәбеҙ. Шуларҙың беренсеһе менә бәләкәй генә ошондай өҫтәл станоктарында тәүге адым яһайҙар улар. Мен келін болып түшкәс, үдем дә бала суғырға
Үйрәндем кайнамдан, үдем дә Юрматы ыруынан. Балаларга әлбиттә йола турында, ыру турында һөйләргә кирәк. Чөнки буны балаларга гына түгел, улдарга безнең ике ул тәрбияләгәсен, икеләтә ул кирәк. Чөнки безнең ирдәр хыдыгы буенча бара бит инде ыру. Шуның өчен без үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең кызыбызга ырубыз турында, шәҗәрә турында һөйләп барабыз. Ысынлап та без балаларды рухлы үз телдәрен белгән балалар итеп тәрбияләргә тырышабыз. Һәм дә инде үзебезнең гаилә белән быелгы елда өлгеле гаилә һәм иҗади гаилә номинациясендә еңүче булып чыктык. Безнең кызыбыз Айзел, һин яңрак кайда гына булдың әле? Урал Батырда. Урал Батыр яттан һөйләүчеләр конкурсында катнашып, икенче урын яуланы. Һәм дә инде менә яңрак кына Тукай көйләре республика кимәлендә узгарылган конкурста шулай икенче урынга чыкты. Гомумән алганда менә шигырьләр аша, йырдар аша, башкорт әкиятләре аша без үзебезнең балаларыбызда шул рухи тәрбия, рухи орлык сәсергә тырышабыз инде. Юрматы ерендә яшәһәк тә, үзебез чыгышыбыз менән икенче районнардан, төбәкләрдән, менә мин мәсәлән Бөрьян ырыумын. Атайым Ишмөхәмәтов Сафа Вафа улы авылдарга йөреп, тугандар белән аралашып, улардан мәгълүмат туплап, шул мәгълүматларны безгә тапшырды. Без Ишмөхәмәтовтар гаиләһе Баймак районында көдәндәр арасы дип йөртәләр. Ягъни Баймакка Ишмөхәмәтовтар күсеп килгәннәр дигәндә. Кайдан дигәндә Көдән авылынан. Көдән авылы ул Юрматы ере, бәлки без Юрматылардыр. Шуны асыклар кирәк. Мин Хәләлиевтем Гөлсем ул киемдәрді реставрация эшләй, үзенең дизайнерский карашын күрһәтә. Ул бәләкәйдән киләдер инде өйдә, өләсәйләрдән киемдәрен карап. Шуннан күрә хәзерге яшьтәрдә шул үсеш булһын, уларга кызык булһын, онытмаһындар үз милләтләрен, башкортмы дип өйдә лә балаларыбызга бәләкәй без башкортбыз, безнең шундай киемдәрбез булган, без бит тагып бирә алмыйбыз һәр вакыт шуны. Шуңа моны еңелләштереп, киек, онытмайык үзебезнең һәрбер орнаментларыбызны, битәкләребезне дип өйрәтергә тырышам инде. Юрматы ырыуына килеп, Ашказар, Кахым түрә менән дан тоткан Айылсы авылында туктамаһам дөрес булмас ине. Мин әле тап бында. Кахым түрәнең батырлыгын, Ашказар йырының тарихын бергәләп өйрәнәйек. Тарих бездән башлана. Шуны онытмайык. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Юрматы ырыуы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Юрматы ырыуы башлыгы кем булган? Тәтегәс бей, Хәнзәфәр бей, Мәсем хан. Дөрес җавап Тәтегәс бей. Юрматы ырыуының тарихи шәхесе Туктамыш Ишбулатов, Кахым түрә, Сөләйман Иткустин. Дөрес җавап Кахым түрә. Юрматы йыйыны кайда үтте? Мәләвез районында, Ишембай калаһында, Стәрлебаш авылында. Дөрес җавап Стәрлебаш авылында. Дөрес җавап биргән дусымдың янсыгына Нуртин һалам. Я ярай, менә кайтырга вакыт. Остом!